Chicos y chicas, en este momento necesitamos nuestro espejo para hacer el sonido de la letra B. La posición que tenemos que poner en nuestra boca es la siguiente. Van a contraer los labios hacia adentro, así. Muy bien. Y el sonido es B, B. Pero ahora lo vamos a combinar con las vocales. La letra B con la A suena ba. La B con la E, B. La B con la I, bi. La B con la O, bo. La B con la U, bu. Vean, ba, be, bi, bo, bu. Es el turno de ustedes.